y defensa de un pueblo que ha sufrido durante décadas por culpa del imperialismo, como es el caso de nuestra querida República Argentina. Ayer unas 4 horas, hoy día habré estado 8, 10, menos de 12 horas. 70 toneladas de agua por segundo. Increíble, el doble que las cataratas de Niágara. Sabemos ser Argentina, ¿no? Todas estas características algo excéntricas de Santos están justificadas en su mayoría por una única cuestión, su inteligencia. Mario es un hombre extremadamente inteligente. Por ahí en internet se habla de un IQ de 160, lo que está catalogado dentro del rango de superdotación profunda. Varios personajes de la cultura popular rondan ese mismo nivel de IQ. Entre ellos están Albert Einstein, Stephen Hawking y dentro del mundo de la ficción personajes como Lisa Simpson o Malcolm. Como toda persona superdotada, Santos tiene sus manías, o TOC. Es un hombre extremadamente obsesivo con la perfección, algo muy útil para su trabajo. Es metódico, calculador y tiene la habilidad de elaborar planes con una rapidez increíble. Estamos en un paso que nos cuesta mucho resolver, Santos. ¿No encontramos un plan? Perfecto. Gracias. Una de sus mayores virtudes es su capacidad de improvisación, por lo que es muy difícil que un desabrupto niegue un operativo y no pueda ser sorteado con éxito. Esta habilidad no solo se limita a Santos, sus compañeros tienen el mismo nivel de resolución e improvisación, lo que permite que el grupo pueda mantenerse estructurado aún sin disponer de la mente maestra. Como cuando Santos es secuestrado y el equipo tuvo que hacer sin intervención directa de su líder. Santos logró conformar un grupo tan disciplinado como equitativo y leal, y aunque sea un genio no está exento de cometer errores o dejarse llevar por la sensibilidad. Es notoria su idolatría por Ravenna, y aunque no lo demuestre explícitamente, queda bastante claro de manera implícita. Muchas veces Ravenna siempre tiene la última palabra, incluso cuando va en contra de alguno de sus compañeros. Mi opinión es la de siempre, si está bien hecho y la producción es buena, se puede hacer. A ver, me pone nota. Puede llegar a ser inverosímil, ¿no? Si está bien hecho. A veces ni siquiera es necesario que Ravenna diga nada. Santos simplemente dirige la mirada y ahí ya se sabe que será él quien tendrá la última palabra. Ravenna es el hombre más fuerte del grupo. Su autoestima es elevada, se siente completa en todos los aspectos y no parece tener ningún tipo de inseguridad o debilidad, exceptuando a las mujeres con su edad. ¡Tengo 29 años! Por el contrario, Lampone y Medina tienen sus puntos débiles, aunque Medina seguramente no estaría de acuerdo con que llame punto débil a sentencias de sentimentalismo y categoría. Estas inseguridades generan una división bastante marcada dentro del grupo. Por un lado tenemos a Santos y Ravenna, que parecen no tener conflicto alguno con los modos y el trato que imperan dentro de la dinámica grupal. Por el otro están Lampone y Medina, que en varias ocasiones han expuesto la falta de cordialidad de parte de Santos, o mejor dicho de todos los miembros. No se dicen gracias, no se felicitan, no se abrazan, no demuestran lo que sienten. Esto provoca que cada tanto alguno pierda la paciencia, como Lampone, que llegó a tratar en terapia la bronca contenida que le generaba la falta de reconocimiento de sus compañeros, o los clásicos roces entre él y Medina porque ambos son completamente opuestos. Medina critica la dureza de Lampone y este a su vez se burla de la sensibilidad de su compañero. Es tremendamente cursi, me digo. ¿Por qué? Porque el punto de sentimiento es impresionante. Pablo, todas las luces, por favor. Así está bien, Gabriel. No seas irónico. Llamamos por los apellidos, que no aceptamos mucho que nos queremos. Tenemos nombres. Siempre me caso de la palabra que da me queda chica. Te pido por favor que no lo digas. Y yo siento que... Ahí está, lo dijo. Estos temas podrían sonar frívolos si no fuera porque en algunas ocasiones terminaron convirtiéndose en un problema e incluso llegaron a poner en peligro las misiones, como cuando Medina casi arruina el plan del Vengador Infantil por anteponer su ética al operativo. Ha tenido oportunidad me pareció más humano. ¿Te das cuenta que pusiste en peligro el operativo? Hay chicos en juego. Yo no puedo ir en contra de mi principios. O en ese mismo capítulo, cuando Lampone tuvo el borde del colapso al recordar sus traumas escolares.
Sin embargo, estos conflictos rara vez son tratados por Santos. Cuando se trata de sentimientos, considero que no es un tema sobre el que haya que detenerse demasiado, probablemente porque a él mismo le cuesta expresarse en ese terreno. En lugar de hablar, se limita un pequeño reto pensante y ahí termina la cuestión. Estas debilidades, entre comillas, de Lampone y Medina, ayudan a explicar por qué Santos deposita una confianza tan particular en Ravenna. Emilio es implacable, actúa desde la seguridad absoluta, no tiene vacilaciones